Disgwyl gorgeous. Oh. Coni ma, ni yn Sir Gonwy, fydd hi'n steddfod fythgofiadwy. Pwy di hon? Sa'i di gweld tarmac ers ache. Does dim wifi. Oh. Fi'n mynd gatre. Does dim wifi? Sa'n greu wythnos heb wifi. Gorgeous. Dyma nhw yn haid o'r ddinas, dyn nhw'n byd o'n giang o divas, cor o snobs di dod i ganu, newch chi'n byd ohoni lenni. O, reit te, Google. Newch chi ddim, be? Tyd o'n e. Gan i weld e. Gan i weld e. Ma' 'na rywbeth am gore'r got sy'n mynd nôl i oes y cerrig. Jeez! Canu drwy weiddi'n gryf a golwg gwallgof a pheryg. Ma' 'na rywbeth am gorau dde sy'n rhoi rhyw dro yn fy moli. Hyder a dillad du, a phob un ar y radio neu teli. Ben White. Ma' 'na rywbeth amdanoch chi, rhywbeth amdanoch chi, rhywbeth amdanoch chi. Ni'n marfer bob dydd Mawrth ers bron i flwyddyn nawr. Ni'n mynd i lyfu'r llawr da'ch canu chi. Gan i weld. Ni'n canu mewn wyth llais a phopeth yn precise. Che mae'n i bisio'ch pais yn clywed fi. Chi'n mynd gallu, wyth llais? O, mae bywyd mor braf. Multitasgo mewn crap bach a chi lan. Mae gen i ddwylo bob lliw a llwyth o props i'r criw a'r actio'n treiddio i'r byw i'ch llorio chi. Mi nawn ni chwalu'ch brêns chi efo moves non-stop a trefniant o gan bop a dod i'r brig. O, mae bywyd mor braf. Cael y laffio heb gan sydd efo proc a tân. Mawredd mawr, steddwch i lawr a canwch rhywbeth cas wir ddiw. Mawredd mawr, siapwch chi nawr, chi'n beidio ni'n salto fy nghlyw. Mawredd mawr, siapwch i lawr, chi'n beidio ni'n salto fy nghlyw. Mawredd mawr, siapwch i lawr, chi'n beidio ni'n salto fy nghlyw. Be ti'n gwneud yna? Ac yn traddodi'r feirniadaeth heddiw, rhowch groeso i Robat Arwyn. Côr y De. Teimlais fod eich canu'n aflafar ar brydiau heddiw, ac nad oedd y lleisiau o dan reolaeth llwyr yn yr adrannau fforte. Ac er i chi ganu mewn wyth llais, collwyd yr alaw yn achlysurol. Sori, dear. Côr y Gogledd. Er i mi hoffi eich defnydd o frwshys toilet i symbylu'r cleddyfa ym mrwydr Jericho, teimlais mai'r tenors oedd yn dymchwel i'r llawr heno, ac nid waliau'r ddinas. Côr y Canolbarth. Dyma berfformiad hyderus a hynod gerddorol oedd yn cydio'n syth yn omni fel beirniaid. Hoffem yn fawr eich lliwio naturiol a'ch ymgais i gydio mewn geiriau yn ystyrlon. Mae fe wedi bod ar y gwin Beaujolais, fi'n credu. Mae Robat Arwyn y beirniad yn cwestiynu ein repertoire. O, mae fe'n sôn. Smo fe di lico i canu cryf, treble forte, step too far. Wyth, wyth, wyth. Eight part harmony, ddim digon da i ti. Pa obaith oedd i ni? Mae tlws ar y bwrdd, a slipo i ffwrdd, a ffarwelyn gwobr ni, Robat Arwyn, mi roes i popeth i ti. Mae'r geiriau'n sain drwy nghalon i, ac wrth edrych arnat ti, yn dweud mai cac i fi, gŵr mai ni oedd yn haeddu côr yr oedd, Robat O'r steddfod am y tro. Sa'n mynd i Dregaron. Nope! Gan mai ni